This morning, I started a lesson on the blessings, the eight blessings of a prayerful heart. We came to the last part in number 4 today, part 1. And we have learned that praying for our children is a vital investment for their future. I would like to personally acknowledge our Akay parents. If you are watching right now, we would like to thank you for considering the Akay, the Alejandro Cadeliña Christian Academy Incorporated, as your partners in the education of your children. Ket nangruna ita nga pandemic, Akay has always been ready because the system tayo ket it's more like a modular. So we have those spaces. But deeper than that, diay substance, malaksid kadagiti necessary knowledge that they will have to learn so that they could be more effective in working in the future, diay foundation ti godliness ken spirituality. And so, we'd like to thank you for joining us this afternoon, okay? And if you could just type on the comment section that you are joining, we will really appreciate that. Now, as parents, we have an obligation to teach our children how to pray. Isuro tayo dagiti annak tayo di panagkararag. And there are three basic prayers that we can teach to them. Three basic prayers. Number one, please prayers. These are the prayers that most of it are asking, "Please, Lord, bless my dad. Please give us a house. Please, Lord, give me money." Please, paghingi o pag-request. The second is a thank you prayer, an acknowledgement of all the blessings that God has bestowed. Importante nga dagiti annak tayo, ububbingda pay, kakabsat, ket ammodan nga bigbigen koma iti Apo. That we are not worthy of these blessings, ngem ti Apo naayat unay, and because of His Son, Jesus Christ, the Father delights to bless us, all of His children. Naragsak ti Ama nga mangbendision kadatayo, gapu iti Anakna nga ni Apo Jesus nga inawat tayo. Ket kala diay inistoryak ti naminsan, dagitoy sheep idiay New Zealand. Okay, dagiti karnero. Every year, kakabsat, hundreds of sheep are born. Ngem adu ti matay nga parents ti sheep, adu met matay nga ubbing. Ket dagiti ubbing nga natay ti parents da, they are orphan. Di awan mangpagatas kadakuada. Ket ti kan-ayanna nga ganas, dagitoy mother sheep, ket no haanda nga anak, maangotda, maammoda, kakabsat. Ket no saan nga isu ti baby da, they refuse to give milk, to feed milk. Dagitoy nga babassit, baby nga sheep. Okay? So, dagitoy agal-alaga, the shepherds tried to discover a plan how to solve the problem. Ti napanunotda, kakabsat, dagiti natay nga sheep, lalatanda, ket by pieces, itapalda kadagitoy nga sibibiag nga orphan. Ket mapanda ikabil kadaydiay nga nanang nga natay diay anakna. Okay? So, tono kuan diay nanang, angotenna, kakabsat, ket kunana, "It smells like my child." So, daydiay nga panangangotna, gapu ta kasla angot diay anakda, haannan nga i-refuse diay milk, no di ket itednan, pagatasennan, kakabsat, diay ubing. Datayo, kakabsat, sa katayo ang makasalanan, hindi tayo katanggap-tanggap sa Diyos. We've been separated from God because of sin. Ang ating katayuan at estado sa harapan ng Diyos, we are all sinners. Ngem ni Apo Jesus nga Anak ti Dios, natay diay cross, and by His death, we accepted Him, and by His resurrection, we have become acceptable to God. Isu nga ti Ama, kakabsat, nawaya nga mangipaay dagiti nga blessings, not because of what we are or who we are. We did not earn these blessings. Ngem gapu ta ti Apo, kakabsat, diay grace na, we don't deserve it, but because of His Son, Jesus Christ, the Father delights to give us the blessing. This important truth must be learned by each and every one of us. Nangruna dagiti annaktayo. Tapno saantay nga agbalin nga napalangguad, no di ket bigbigentayo nga it's all by the grace of God. Shall we all say that together? It's all by the grace of God. Do you know the meaning of grace? Spell grace. GRACE. Ti kano kaipapanan, kakabsat, God's riches at Christ's expense. God's riches, dagiti kayamanan ti Apo that can be bestowed upon you and me at Christ's expense. Ni Cristo iti nangbayad. So let us never forget that when we thank God for the blessings, we thank Jesus Christ for dying on the cross, for paving the way so that you and I can have a personal relationship with God. Thank you prayers. And then the third is sorry prayers. Nasisita nga dagiti annaktayo, ubbingda pay, kakabsat, madevelopen daydiay awareness da ken Apo Dios. Nga ti Apo, He hates sin, He loves righteousness. He hates evil, He loves what is good. Nga ti Apo, abomination kenkuana dagiti basol. Nga ti Apo, pagragsakanna dagiti nasayaat. That God hates the proud, but give grace to the humble. That's a very important foundation that our children has to learn. So that habang nga dumakkelda, kakabsat, daydiay nga foundation, addanto kadakuada ket haanto nga daytoy uray agaramidda ti dakes ket kaslang okay lang. No di ket ma-realize da nga, "Apo, sorry, napagleddaanka." Di ba? Haan nga ti kabutengda ket diay panangbaot ti Apo kadakuada, although that is true, ngem dida kayat nga mapasaktan ti Apo. You remember that story I told you one time? Nga dagiti ubbing, kakabsat, ket mapanda daytoy maysa, naibarkada daytoy maysa nga ubing. Haan nga naibarkada ngem naki-join one time kadagitoy nga barkada, naisama siya. So they were about to do something nga haan nga lawful ken haan a right, kakabsat. Ket nag-refuse, kunana, "No, I will not do that," kunana. "Saanko nga aramiden dayta nga banag." Ket kuna dagiti gagayyemna, "Oh," kunada, kinantsakantsawanda. "Mabutengka ngamin aya. Ta no maammuan ni tatangmo ket saktannaka aya," kunada kaniana. Oo. Kunana daytoy ubing, simmungbat ket kunana, "Haan," kunana, "ti kabutengko ket saan nga no maammuan ni tatangko, saktannak. Ti kabutengko, no maammuan ni tatangko, masaktan isuna." Oh, di ba, kakabsat, nagmayat daydiay nga mindset? Hantay nga agaramid ti dakes, ta hantay kayat nga ti Apo masaktan. Our goal in life is not to please ourselves, but to please our Creator, our Savior, and our Lord. So, nga habang nga ubbing pay, ket dumakkelda koma, kakabsat, nga adda awareness da iti Apo. Sorry prayers. So, let's name those three prayers we can teach our children. Number one, please prayers. Number two, thank you prayers. And number three, sorry prayers. I hope dakkel daydiay nga banag kadakayo, kakabsat. Now, ti panagkararag ket dakkel nga investment para iti masangoanan dagiti annaktayo. So, i-share ko kadakayo ita nga malem, kakabsat, the 10 powerful prayers for our children. 10 nga nabileg nga kararag nga mabalintayo nga dawaten ti Apo para kadagiti annaktayo. Powerful because it makes the difference. Dagiti nga 10, kakabsat, at one angle, no kitantay koma daytoy nga message, ipakitak kadakayo nga ti maysa nga anggulona pay, you look at it this way. Daytoy dagiti kayat ti Apo nga ited kadagiti annaktayo. Okay? Aniada, you look at this angle, ha? Look at this message at this angle. What are the things that God delights to give to our children? Or what God delights to give to our children? Adda diay sakbay dayta title na. Ano? What God delights, ayan. What God delights to give to our children. So, dagitoy nga 10, kakabsat, dagitoy dagiti 10 of the many things, but major 10 nga pakaragsakan ti Apo nga ipaay kadagiti an-annaktayo. Okay? So, let us now start. Number one, God delights to give this point. Number one, pray for a genuine salvation. Pray for a genuine salvation. Now, to make this more meaningful, the Bible says, "For what shall it profit a man if he gain the world and lose his own soul? And what shall a man give in exchange for his soul?" Kanayon ti nga mangmangngeg, when a baby is born, close and open, agsangit diay ubing. Ket kunana, "Kunin ko lahat ang aking makukuha." So we have that nature to be covetous. We have that nature nga ti goal na, kakabsat, ket ma-gain tayo amin nga earthly riches. Ngem to no matay tayo, nakaunnat ti ima. Ket ana't kunana, kakabsat, "Wala akong nakuha." Sure enough, when a person dies, awan pulos ti maitugotna. The only thing that matters when you die is the eternal destiny of your soul. Let us not fail to pray for our children. This bagay, genuine salvation. Ta uray magun-oddanton, kakabsat, ti nangangato nga posisyon. Ta uray adunton dagiti sanikuada, no dida naam-ammo ni Apo Jesus as their personal Savior, two things ti namisanda, kakabsat. One, namisanda diay eternal life. Number two, namisanda diay personal relationship with God. These are two important foundations in life, mga kapatid. So let me ask you a question. Are you sure your children are saved? Well, ti Apo la't makaammo, mabalin nga kunatayo. Ngem ikararagtayo, kakabsat, because the only thing we can know is the manifestation, the evidence. Kasi kunana di Bible ket, "If any man be in Christ, he is a new creature." So, haan met nga judge-entayo, but the Bible says, "By their fruits you shall know them." Makitatayo, kakabsat, kadagiti annaktayo no adda fruit of salvation. Adda bunga, adda result. Meaning, adda manifestation nga addaandan iti personal relationship with God. There will be hunger, there will be desire, kunana di Bible, "As newborn babes, desire the sincere milk of the word, that she may grow thereby." So, personally, kakabsat, for several times, siguro two or three times, nga indilko ni Kirk ken ni Catherine. Uray da Mama ken Papa, indilda pay ni Kirk ken ni Catherine. Uray ni Daddy ken Mommy, all the diay kua, kabsat, idiay Isabela, no, through Messenger, Zoom, ket indilda pay nga in-follow up, kakabsat, iti salvation. But they're still young, ala ket sapay koma ta by and by, ti Apo, kakabsat, ket ipakaawatna nga nasayaat kadakuada iti pannakaisalakan. But just to tell you about the importance of being saved at a young age. Kasi nagmayat nga na-save ka at a very young age. Personally, I got saved when I was 5 years old. I first heard the gospel of salvation. Ni-explain da Papa ken Mama kaniak nga ti pannakaisalakan, although I thought, gapu ta pastor ni Papa, by affinity, kakabsat, makapanak diay langit. But I realized that I'm a sinner, and hell is hot, hell is a dreadful place, heaven is a wonderful place. Jesus died for my sin. So when I heard that gospel, I accepted Christ as my personal Savior. Ket that is where everything started in my life. Because until nga naam-ammom ni Jesus Christ, you have not started anywhere in this life. Anywhere. Awan pay pulos, kakabsat. Daydiay ti kapintasan nga panangrugi iti panagbiag. Okay? Daydiay inawatmo ni Apo Jesus. So, I got saved when I was 5 years old. Then, at the same year, sursurok ti agtukar ti gitarra. 2 years later, I was 7, nasursurokon ti agpiano. Okay? So, amin dagitoy nga talents nga inted ti Apo kaniak, I dedicated it for the Lord. Because at a very young age, I realized that Jesus gave His life for me, and my gift to Him is my life. So, when I was 14 years old, by God's grace, it was not difficult for me, idi ayabannak ti Apo nga agpastor. Because even then, before that, ti Apo, kabsat, insurrenderen dagiti parents ko iti biag ko ti Apo. They dedicated me to the Lord. So when God called me, I gave my life to God, and the rest is a wonderful history, meaning His story. So the blessing of knowing God at a young age. For example, in 2 Timothy chapter 3, verse 15, the Bible says in 2 Timothy, sabi niya, "And that from a child thou hast known the Holy Scriptures, which are able to make thee wise unto salvation, through faith which is in Christ Jesus." Adu dagiti pamilia nga adda Bible da. They read it, sometimes decoration na lang. But if you have not learned how to be saved, and you have a Bible, you have missed the central message of the Bible. Because the central message ti Bible is Jesus Christ, Ket ti central nga message na about Jesus Christ is Jesus died for your sin, He was buried, and He rose again. Ni young Timothy, kakabsat, he has known salvation in Christ Jesus at a very young age. Sabi niya, "From a child." From a child. So, hantay urayen nga ag-teenager da, kakabsat. Ket no iti daytoy nga gundaway, kaabaymo deta anakmo, kalpasanna detoy, wenno itatta met lang, damagemon. Ket kunam, "Anakko, are you saved?" Ket i-follow up mo, "Why are you saved?" O, mabalin nga ibagana, "I have accepted Jesus Christ." O, di ba? "So what is your gift to Jesus?" Kunam. Ket kunana, "My life is my gift to Jesus. I will give my life to serve Jesus." O, di ba? Bata pa, pero alam niya na yan. Number one, pray for a genuine salvation. Number two, prayer for our children. Powerful, important prayer. Pray for a heart to serve God. Pray for a heart to serve God. Now, habang ubbingda pay, kakabsat, i-mindset tayon kadakuada nga awan iti mas worthwhile nga ammotayo nga mabalin nga pangipaayanda iti biagda no di iti panagserbi iti Apo. Now, adu ngamin, kakabsat, sometimes we have a wrong connotation ti panagserbi ti Apo. Ti lang ammotayo ngamin, "Ano, agserbi daytoy anakko ti Apo, agpastorto," di ba? Wenno agbalinto nga misionary. Now, that is not always the case. For example, idi Sunday, there was a question about calling. Diay calling nga agbalin a pastor. Ket kunana ket, "Kasano nga masiguradom nga adda calling mo nga agpastor?" So, ti ibagak kadakayo nga young people, if you're watching right now, nangruna kadakayo nga men, kasi no babai, automatically, hankay agpastoren. Ta awan pastor nga babai idiay Bible, lalaki lang, aya, automatically. Now, if you are a man, hammo nga itarayan daytoy nga question. Sanguem ket kunam ti Apo. Why not? If you're a man right now, wherever you are, okay? Kunam, no lalaki ka, "Lord, are you calling me to be a pastor? I volunteer myself. Apo, agvolunteerak nga agpastor. Kayatko ti agpastor." O, di ba? No kuna ti Apo kenka, "Haan, anakko. Haan nga ti panggepko kenka ket agpastor." So, ania ti ibagam? "Lord, ket no haannak nga inayaban nga agpastor, usarem ti biagko nga makatulong ken ni pastor iti trabahom. Use my life to be a partner to my pastor to do the work of God." So, imbes nga diay itartarayam nga, "Baka ayabannak ti Apo, baka agpastorak, haanko kayat," haan, sanguemon, kakabsat. Kasi no talaga nga inayabannaka ti Apo, haanmo maitarayan. No adda calling mo nga agpastor, you cannot run away from it. Kasi talaga nga ti Apo kamatennaka, kakabsat. Mangikabil iti dakkel nga ikan ti masakbayam, kala ni Jonah, aya. He tried to run away from his mission. So, ania inaramid ti Apo? Idiay katengngaan nga agturong mapan Tarshish, nagkaroon ti bagyo. And to cut the story short, intappuakda ni Jonah, kinnan isuna ti dakkel nga ikan, tapno daydiay dakkel nga ikan, isu't mangikabil kenkuana diay Ninive, nga isu't mission nga ipapaaramid ti Apo kenkuana. So, no adda calling mo agpastor, you cannot run away from it. So nga, itatta pay lang, if you're a man, okay, if you're a young man, ibagam ti Apon. O, sino kadakayo dita? Itayagyo man imayo. Sino ti young man dita? Inta Zoom, tayag naman imana. Raise your hand. O, ibagam ti Apo itan. O, Jeremy, adda ni Emmy. O, Jeremy. Okay? O, sabihin mo na sa Panginoon ngayon, kunam, "Lord, kayatko ti agpastor, Apo." O, di ba? O, ngem no haanmo pagayatan nga agpastorak, usarem toy biagko nga agbalin nga partner ni pastor nga mangaramid iti trabahom iti daytoy rabaw iti daga. Okay ba? Daydiay, parents, ti dapat mindset. O, haanmo butbutngen diay anakmo nga, "Addan sa met calling mo, anakko." Haanmo butbutngen. Saan nga nakabutbuteng ti calling, kakabsat? Gone are the days nga no agpastorka ket kasla daytoy nakapimpiman aya. Idi un-unana ngamin, kakabsat, iti pastor, ti image ti pastor ket kua, daytoy medyo nakarigrigat. Di ba? Da Pastor John, idi mangrugrugida ditoy Bacarra, ditoy church, kakabsat, ti ministry ket bisikleta ti luganda idi. O, no, adda bisikletam idi a ket, Apo, medyo okay ka met a pastor na ta, adda bike mo ka. Ngem ti nangaganas daydi bike da, kakabsat, ket ti BMX a, ti bisikleta ti ubing. Battit. Oo. Isu ti pagbabike-anda ken ni mama, buntis, mapan nagbisbisita. Di kua nagkaroon ti tricycle, nga ti unina ket kasla helicopter, nakarkaro pay ngem kuliglig, kakabsat. Ngem awan met iti, di met agarado ngarud. Okay? And then, di kuan, si Marsarno, et cetera, et cetera. Tatta no agpastor ka ket, di ba, kakabsat, makitam, nadayaw. To be a pastor is a high calling. It's an honorable calling. It's the greatest calling on earth. Do you realize, kakabsat, nga ti agpastor ket nangatngato nga calling ngem ti agbalin a presidente? Kasi ti presidente ket kua, no man pay ordained by God, tao ti nangisaad kenka. Ngem ti pastor, haan la nga ordained by God, Dios pay ti nangisaad kenka. Oh, di ba? The King of Kings and the Lord of Lords. Oh, so there is no greater calling that any man can occupy in this planet than to be a servant of God in the capacity of a pastor or a missionary. Ket no kas pagarigan, haan man nga pastor ti nangayaban ti Apo kenka, masapul nga i-impart tay kadagiti annaktayo nga diay trabaho iti pastor, trabaho iti church, ti kadakkelan ken it is the most vital work on earth. Dakkel, kakabsat, vital iti organization ti government. Vital met in every society, okay, in every community, vital nga adda ti good governance, right? Vital met nga adda iti school for education. But look, even without government, even without a school, but if there is a good church that is willing to teach God and the Bible and willing to share the wisdom of life, this society will go well. Ngem uray diay society, adda government na, adda school na, ngem no awan iti godly nga churches nga agisuro, kakabsat, just like, well, some parts of some countries in the world today, there is government, there is school. Ngem limited the voice iti church. What happens? Dagiti young people agbalin nga atheist, awanen ti ayatda ti Apo, agbalin nga immoral, bumaba nga bumaba, kakabsat, iti nadiosan ken naespirituan nga kasasaad wenno influence. So, i-impart tayo kadagiti annaktayo, kakabsat. Nadayaw iti position ti pastor, calling ti pastor, nadayaw ti trabaho iti Apo, and it is a privilege nga ti biagtayo ket mabalin nga usaren iti Apo iti trabahona. Now, in Luke chapter 2, verse number 49, Luke chapter 2, verse number 49, the Bible says, "And he said unto them," di ba ni Jesus Christ, sapsapulen ni Joseph ken ni Mary, kunada ket, "Napanam?" kunada kaniana, di ba? "We've been looking for you." Okay? And then Jesus said, "And he said unto them, How is it that you sought me? Wist ye not that I must be about my Father's business?" No Father's business, daytoy ti nangibaonan ti Ama kenkuana. This is the greatest business on earth. So as parents, obligasiontayo nga mangikararag ken mangipakita, mangisuro kadagiti annaktayo nga ti trabaho ti Apo, dagiti papastor, ket nadayaw, kakabsat, nga calling, nga ti trabaho ti Apo, dakkel a calling. Ket ammoyo, uray kasano ti kinanumo ti biagtayo, kakabsat, no ti Apo ti mangaramat kenka, a ket naindaklan a nga pribilehio. Di ngamin, kakabsat? Malagipko daydiay, anat diay, kakabsat, ko kata, kitak if I could find it here. But I read sometime in an article, daydiay NASA, ammoyo ti NASA? Astronomical, idiay US, kabsat. Diay, I think it's Jupiter 10. Jupiter 10 sa ti naganna ito, eh. Nalipatakon. Ngem maysa isuna nga satellite, kakabsat, who was sent into outer space. Oo. And it lost contact somewhere in 2003. Ngem back in 1960s or 1970s, naisend isuna ti satellite. Ket billions of miles away from Earth, nadanonna, kakabsat, iti Jupiter. And it was able to send 500 images of the outer space. Okay? According to that article. Ket ti nakaskasdaaw, kakabsat, ti transmitter na lang, maysa nga 8 watt transmitter. 8 watts lang. No kumaarig na ket LED, kakabsat, 8 watts nga transmitter to send information from outer space to Earth. And it takes 9 hours to send an information. 8 watts. Agasem daydiay. Nagbattit, kakabsat, ngem nagdakkel iti maitulongna ditoy Earth because of that transmission. So, ti biagtayo, no man pay kaslang 8 watts, kakabsat, no ti Apo ket usarennatayo nga mangitransmit iti message na iti daytoy lubong, kakabsat, mano nga tao iti maisave? Mano nga tao iti makam-ammo ken ni Apo Jesus nga agkaroon ti pudno nga talna ti panagbiag, pudno nga ragsak, maaddaan ti biag nga agnanayon, because we will be used by God to transmit a message from heaven, not from outer space, but from heaven. For God so loved the world, He gave His only begotten Son. Whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Hanmo kayat nga ti Apo usarenna ti biagmo? Parents, hanyo kadi kayat nga dagiti annakyo usaren ti Apo? We are looking forward that in the coming years, adu koma iti agbalin a missionary iti Hosanna Bible Baptist Church. Addada koma agbalin nga pastor. In fact, adda maysa nga young people nga immasideg kaniak ket kunana, "Pastor, ikarkararagnak. Agbasbasak itan ngem kaslang addan sa calling ti pusok nga agpastor." Ket kunak kenkuana, "Praise God. He that desireth the office of a bishop desireth a good thing." No ti tarigagaymo ket agbalin a pastor, napintas unay nga tarigagay dayta. Oh, daka dita Australia, baka maysanto ti agbalin a preacher wenno dua ti agbalin a preacher wenno dakay amin, ipakita man. Can you show the picture? Ha? Oh. Reagan, agbalinkanto nga preacher. Ha? Parubos ti Apo. Ni Nelson, preacher. Ha? Oh. Ni Dexter, agbalin met a preacher. Oh. Ni Gretchen, pastor's wife. Okay? But let's pray for them, ha? Dada di Australia, kabsat, ngem dagiti nga kakabsat, ni Dexter one time shared to me ket dakkel tarigagayna nga agserbi ti Apo. Baka usaren ti Apo daytoy nga agpastor, aya, wenno agbalin nga preacher, idiay trabaho ti Apo, idiay Australia. But pray for a heart to serve God. Number three. Number three, powerful prayer for our children. Pray for God's favor. Pray for God's favor. Dawatentayo, kakabsat, iti favor. No favor kunatayo, kakabsat, ket dagidiay adda iti Apo nga resources ken blessings, ipaayna kenka because of His favor upon your life. Now, I will be reading several verses here. But in Luke chapter 2, verse number 52, Luke chapter 2:52, "And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and men." Dagiti annaktayo, addanto koma ti favor. Balkuten, kawesan koma ti Apo ti favor ti biagda. Okay? In First Chronicles chapter 4, verse 10, adda members tayo nga ti naganna ket Jabez. Ayan, Jabez Bea. Jabez, you're there watching right now. Adda pay Jabez tayo, idiay Pasuquin, kakabsat. Oo. Jabez, kunada, but it's Jabez. Now, do you know that Jabez was born out of sorrow? Narigatan ni nanangna nga nangiyanak kenkuana, kakabsat. Tapos ti pamiliada ket it comes from an obscure society. But look, "And Jabez called on the God of Israel, saying, 'Oh, that thou wouldest bless me indeed, and enlarge my coast, and that thine hand might be with me, and that thou wouldest keep me from evil.'" Four important blessings he asked from God. One, "Bless me indeed." Uray kasano ti effort tayo no awan ti blessing ti Apo, kakabsat, agbanag nga kasla awan kais-iskanna ti amin. "And enlarge my coast." Remember, the Lord is the one in control of everything. Isuna't makaammo ti masakbayan, tengngelna ti amin a banag, kakabsat. "Enlarge my coast." Dayta ti prayer tayo kadagiti annaktayo. "Lord, no aramatemto daytoy nga anakko, Apo, palawaem ti influence." Coast means influence. Influence. Ket Ti prayer ko, makita tayo koma dagiti young people ta ita, agbalindanto nga professionals ti future, agbalindanto nga business people. Hanadakes, kakabsat, no isudanto dagiti influential people ti probinsia tayo ti Ilocos Norte. Ket kunadanto ket, "Oh, deta, isut maysa a kabaknangan ti Ilocos Norte, ngem nakapakpakumbaba sika." "Oh, deta, isuna ti makimbagi ti kadaklan nga business ditoy ti kastoy, ngem preacher jay church da." "Oh, dayta, ket, kua deta, PMA graduate." Ha? Major, ay, anatan, general. Wa, general deta. Ngem isut pastor yan ta army. Wenno yan ta, anan, chaplain. Oo. So, hanadakes, kakabsat, nga dagiti annak tayo, dawaten tayo nga ti Apo, palawaenna ti godly influence. Nga babaen daydiay position, daydiay blessing nga inted ti Apo kadakuada, it will not be put to waste. No di ket daydiay blessing of position, blessing of riches, blessing of resources, blessing of wealth will not be put to waste or for lavishness or selfishness, self, para lang ti sarili da. No di ket daydiay nga blessings naaramat to influence others for the Lord Jesus Christ. Oh, di ba? Let's continue to read the verse. "Oh, that thou wouldest bless me indeed, enlarge my coast, that thy hand might be with me." Amen? Ti imam adda kaniak. Do you know what that means? Guidance. Ti ima ti Apo koma ti mangi-guide ti biag da, kakabsat. Amen? Ante kanayon nga makitkita dagiti annak tayo. Ngem ti ima koma ti Apo ti mangi-guide. No addanto koma panagtiweng dagiti annak tayo, ti ima ti Apo, tapikennanto koma isuda. If you are with your children right now, they are beside you, sitting there. Bagam, "Anakko, ti prayer ko, no agtiwengka, tapikennaka ti Apo." Di ba? Nga didiay nga panangtapikna kenka ket out of love tapno isublinaka, ipulangnaka iti panagserbi kenkuana. Ha? Ta haannaka kayat nga mayadayo iti panagserbim kenkuana. Hand would be upon me, and that thou wouldest keep me from evil. Iyadayom, Apo, kadagiti dakes nga mabalin nga mangperdi ken mangdadael ti biagna iti kinaubbaw. Okay? 3 John verse number 2. 3 John verse number 2. "Beloved," kunana, "I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth." No, makita iti dua nga banag, kakabsat, physical prosperity and inner prosperity. Yun ang true prosperity. Saan laeng, kakabsat, nga agpaspasuolan iti material, no di ket iti kaunggan, there is a sense of fulfillment, there is a sense of significance. Okay? So, pray for God's favor. Maikapat nga powerful prayer, because daytoy number 4, kakabsat, dakkel ti maaramidanna daytoy iti biag dagiti annak tayo. Whether you like it or not, growing up, number 4 is a very important prayer. Number 4, pray for good friends. Pray for good friends. Masapul nga dagiti annak tayo, kakabsat, pilienda dagiti gagayyem nga isu ti manginfluence kadakuada. Wenno pakaibarkadaanda, kakabsat, pakikadkaduaanda. Pray for good friends. Kunatayo, "Apo, daytoy anakko, dumakkel, agbalin a teenager, bumaro, bumalasang. Apo, isurotmo isuna, Apo Dios, kadagiti nasayaat nga gagayyem." Saan koma nga ti gagayyem nga masurotanna ket dagiti mangisungsong kenkuana wenno mangsugsog kenkuana iti dakes. No di ket ti masarakanna nga gagayyem ket healthy, healthy friends. Not necessarily nga healthy ti pammagida, kakabsat. Ngem healthy morally nga dagiti nga gagayyem ket ti motivation da, kakabsat, ket napintas. Positive motivation. Godly motivation. Good motivation. Di ba? Ket by the grace of God, ditoy church, dimmakkelak nga good friends iti kakaduak. O, ni Pastor Ian, assistant pastor idiay La Union. Ket tatta, kakabsat, ket nai-award lang kenkuana, itatta ket reserve army, major reserve army. Wen, Pastor Ian Badua. Oo, tapos ano pay? Doctor of Philosophy ba? Diay kua ni Pastor Ian? Oh, agisursuro diay Dimso, kakabsat. Isu't kabaddongalak ditoy idi. Ni Brother Erwin Sao. Brother Erwin, are you there? Pakita man. Oh, ni Brother Erwin. Okay? Daydiay, ni Brother Erwin. Daydiay, oh. Brother Erwin, kabaddongalak digitoy, kakabsat. Ditoy church. Ket ti napintas, daydiay challenge mi ti tunggal maysa, kakabsat, ket nakatulong kadakami nga nakailiklikanmi kadagiti kinaubbaw because agchichallenge kami dit soul winning. Maka-soul win ni Brother Ian, ma-challenge-ak. Maka-soul winning-ak, ma-challenge-una. Ma-challenge ni Brother Erwin. So, daydiay context iti samahanmi, kakabsat, ti goal-na ket para iti Apo. Daydiay iti dapat nga ikararagtayo nga masurotan dagiti annaktayo, kakabsat. Ta no once nga iti challenge-da ket puros nainlubongan, ket hantayto ma-surprise no iti maysa nga aldaw, nalamiiston ti pusoda nga para ti Apo. Awanto metten tarigagayda nga makigimong. Wenno natamnayton, kakabsat, ti spiritual life-da. Gapu ta inibusen daydiay friendship-da nga makuna. Isu nga, habang ububbingda pay, they may not have the power and capacity to influence pa, sila yung maiimpluwensyahan. Pag-pray natin that God will give them good friends. Proverbs 12:26. Proverbs 12, verse number 26. The Bible says, "The righteous is more excellent than his neighbor, but the way of the wicked seduceth them." Dagiti dalan kano, dagiti managbasol ket sulisogenna diay nalinteg. Sulisogenna, kakabsat, dagiti tattao, the way of the wicked seduceth them. Proverbs 1:11. Proverbs 1:11, if they say, Proverbs 1:10, can you adjust a little bit? Proverbs chapter 1, verse number 10. Okay? The Bible says in Proverbs 1:10, "My son, if sinners entice thee, consent thou not." No sulisogennaka dagiti managbasbasol, haanka nga makianamong. Consent thou not. So, malaksid nga ibagatay daytoy kadagiti annaktayo, masapul nga ikararagtayo ida, kakabsat. Pray for good friends. Number 5. Number 5. Pray for a godly and contented heart. Kararagtayo nga dagiti annaktayo, kakabsat, godly, ken adda kadakuada, kakabsat, iti contented heart. Contentment is the key. Kunana ngarud daydiay pagsasao, "A content person is never poor, but a discontented man is never rich." Ti tao nga adda pannakapnekna, haannanto marikna nga isuna ket napanglaw. Ata uray adda ket naragsak. So, haanna marikna nga napanglaw wenno narigat. But a discontented man is never rich. Uray pay ngata kanayon nga igatangam, kakabsat, iti ay-ayamna. Uray pay kanayon nga i-treat mo Jollibee ken amin pay. No awan contentment-na, no haanna maapresiar nga digitoy ket blessings. Agbalin nga demanding diay riknana, kakabsat. Awanto pulos ti ragsak daydiay nga ubing. Kasi awan kenkuana ti pannakapnek. Amen? So nga ikararagtayo ket kunatayo, "Apo, sapay koma dagiti annakko, ububingda pay, uray anat sidaen, haanda agpilpili." Amen? Oy, dakay nga annak, no anat niluto ni nanangyo, no anat impasango ni nanang ken tatangyo, yanta lamisaan. Awan agpilpili. Agyaman latta ti Apo. Okay? In everything, give thanks. Ha? Thank God. Ket no ti sidayo, kakabsat, kamatis ken buggoong, thank God. Oh. Ket no makalawas nga kamatis, buggoong, masuya ka met. Oh, baliktadmon, buggoong ken kamatis met. Tapno di kasta ket adda variation-na, kakabsat. Okay? But the Bible says in 1 Timothy chapter 6, verse number 6. 1 Timothy chapter 6, "But godliness with contentment is great gain." The opposite ti contentment, kakabsat, ket covetousness. The love of money, kunana diay next verses in, can you go to that verse? Exactly that passage. I'd like to read from verse number 6. "But godliness with contentment is great gain." Verse 7, "For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out." Awan intugottayo, Nga nayanak, awan maitugot tayo no matay tayo. And having food and raiment, let us be therewith content. Amen? Okay? But they that will be rich, dagiti agtarigagay a bumaknang, kunana, will fall into, that they that will be rich fall into temptation and snare. Dagiti agayat ti panagpabaknang, kunana, into temptation and snare, and into many foolish and hurtful lusts, which drown men in destruction and perdition. 10, for the love of money. Now, ti kinabaknang, saan nga dakes? Ngem no isun ti ay-ayaten tayo, kakabsat. So, nagbalin nga object of our passion, object of our affection and love, of which this is probably the object of passion of many people today. For the love of money is the root of all evil. Ti nagmayat, kakabsat, ket uray gabsuonannaka ti Apo ti adu nga pamendisyon. Ti mindset mo ket ti Apo latta iti joy mo. Di ba? Haan nga ag-value dayjay joy mo nga mas kaykayat mo metten dayjay blessing than the giver of the blessing. Haan nga, kakabsat. Masapul nga ti joy mo, ti Apo latta ket kunam, "Lord, whether in abundance or whether in lacking, aglaplapusanan man, wenno agkurkurang man, you are still my satisfaction, you are still my joy." And in life, sadinoman ti pangipanam kaniak nga estado, masursurok ti makontento, ta awan problema kaniak dayta, Apo. Ta sika ti ragsakko. Di ba? Kunana, or di maysa nga passage ket, "Mayadayo koma ti pusoyo ti kinaagum ti pirak. Amapnekkayo ti adda kadakayo, ta isu met laeng kunana, dikanto panawan ket dika baybay-an." Hebrews chapter 13, verse 5. Ubbingkami pay, impakabesa ni Mama kadakam daytoyen. Haanko pay la unay maawatan ti anag ken kaipapananna idi. But growing up, I begin to realize how that verse is very powerful to change the perspective of one's mind. Nga kunana ket, "Mayadayo koma ti kinaagum ti pirak, nga ti pakapnekam," kuna ti Apo, "I will never leave thee nor forsake thee." So our greatest and primary satisfaction is the presence of God upon our lives. So, thank God no adda iti luxury, blessings ti panagbiag, ngem ti Apo ti kadaklan nga ragsaktayo. Daydiay koma ti puso nga adda. Number 6. Number 6, pray for fear of God. Pray for fear of God. Maadda koma ti panagbuteng ken ni Apo Dios. Psalms 128. Psalms 128. Let's read all together. Ready? Go. "Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in his ways." Ti fear of God, haan nga daytoy mabutengka nga kasla nakabutbuteng ni Apo Dios. But it means reverence. Nga you behave, kasla ti kunada ket, agtalnaka man sika, ag-behave ka man, dika la mabain. Daydiay panang-regard mo ken ni Apo Dios diay biag mo, in effect, ket isu iti mangrason kenka nga mang-motivate to behave and conduct yourself wisely. Isu nga, the fear of God is the beginning of wisdom. No adda kenka ti panagbuteng ken Apo Dios, in effect, it will drive you to conduct yourself wisely. Now, verse number 2, the Bible says, "For thou shalt eat the labor of thine hands," the blessings of fearing God. "Happy shalt thou be, and it shall be well with thee." Oh, duma ti ragsakna tay tao nga adda panagbuteng ken Apo Dios. Amen? Kasta met tay tao nga awan panagbutengna ken Apo Dios, sabali met a ragsak. 3. Okay? "Thy wife shall be as a fruitful vine by the sides of thine house, thy children like olive plants round about thy table." Verse number 4. "Behold, that thus shall the man be blessed that feareth the Lord. The Lord shall bless thee out of Zion, and thou shalt see the good of Jerusalem all the days of thy life. Yea, thou shalt see thy children's children, and peace upon Israel." Awanen. Okay, so nagpatingga diay, kakabsat. Let's pray that our children will fear God. Number 7, pray for wisdom. Pray for wisdom. Okay? Kunana ti Bible, "Foolishness is bound in the heart of a child." Naturen, kakabsat, iti tao, because of our fallen nature, na-corrupt tayo because of sin, kumbaga, yung ating psychological genetics, kumbaga, medyo may flaw, may fracture because of the entrance of sin in the world. Isu nga by nature, kakabsat, ti tao, Corrupt isuna ti panunot. Foolishness. Foolishness is born in the heart of a child, but the rod of correction shall drive it away from him. But in James 1:5, the Bible says, "If any of you lack wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally, and upbraideth not, and it shall be given him." Can you put back that verse in Proverbs 22, verse 15? Ayan, basahin natin, go. Foolishness. Ba't matay samot, di kakaduak dito yan. Okay, read all together. Foolishness is bound in the heart of a child, but the rod of correction shall drive it far from him. Di kay agyaman nga binabaotna kay dagiti nagannakyo, kakabsat. To teach you wisdom, amen? To teach you how to live right. But let us pray that God will give wisdom. Ni Solomon, when he started to reign, okay? Kuna ti Apo kenkuana, "Ask one thing and I will grant thee." So he came to God and said, "Lord," na-realize na, kunana, "Lord, who can judge this great people? Give me an understanding heart. Give me wisdom." Ti Apo, kakabsat, naragsakan. Ket kunana, "Because you did not ask for wealth or long life or the life of your enemies, but you ask for wisdom, I will give you wisdom, but I will also add these blessings to you." Can you imagine? When you pray that God will give wisdom to your children, adu gayam, kakabsat, package no kadi blessing nan. Kala ko mano nag-order ka Shopee, maysa lat in-order mo ket box ti simmangpet nga nakadakdakkel, balikbayan box. Kaput ka pay diay? 12, 12, kunanan sa ta Lazada wenno Shopee aya. Okay? 12, 12, kunana kasdiay. Nag-order ka ti maysa nga item, worth 1,000 pesos. Ti simmangpet, adut freebies na, nga worth 20,000 pesos. What a blessing. Grabe, di ba? Nagadut pasurotna. So, when you pray, God will give wisdom to your children. Package of blessings, God will deliver it to them. Number 8, powerful prayer for our children. It makes the difference in their lives. Number 8, pray for heart to seek God's will. Pray for heart to seek God's will. Sapay koma ta ti puso dagiti annaktayo, they are not driven by greed. They are not driven by self-will. Ania ti self-will? Kabukbukodan nga pagayatan. Ti la ta kaykayatda, sursurotenda. No. Isu ngarud nga, habang ubingda pay, train up a child, kunana ti Bible. Now, can you put Proverbs 22:6 for a while? Let me just show you something here. Tingnan niyo po. Proverbs 22:6. Nakamaymayat di kunana di, kakabsat. "Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it." Ayan. Oh, it did not say, "Train up a child in the way he wants to go." Haan a kuna diay nga, "Trainingem diay anakmo ti dalan nga kayatna nga papanan." Haan a kuna. "Trainingem diay anakmo ti dalan nga rebbeng nga pagturonganna. In the way he should go. And when he is old, he will not depart from it." And as we train our children, let us pray nga kunatayo, "Apo, ti pusonanto koma ket kasla ken Josiah." Kitaenyo ni Josiah, 2 Chronicles 34:3. Kitaenyo daytoy, kabsat. Can you move from verse number 1? Go to that exact chapter and I'd like to read verse number 1, starting in verse number 1. 2 Chronicles chapter 34. Now, Josiah was how many years old? 8 years old when he began to reign. Ari. And he reigned in Jerusalem 31 years. Verse 2. And he did that which was right in the sight of the Lord, and walked in the ways of David his father, and declined neither to the right hand nor to the left. Verse number 3. For in the 8th year of his reign, while he was yet young, no 8 year ket 8 years old di mangrugi, 8 year, mano tawenna ngarud? Oh, sino kadagiti ubbing nga teenagers ita? Ha? Oh, no dagiti annakyo, kakabsat, teenagers, bagayo, oh, anakko, dinggem daytoy nga message ni Pastor. Oh, dinggenyo, ha, teenagers. When he was yet young, at the age of 16, ania ti inaramidna? He began to seek after the God of David, his father. Dagiti ubbing ita, as a natural tendency, ti ladda nga masumsumok, ti ladda nga mabirbirukan, ti ladda, kakabsat, nga masarsarakan. But you know what Josiah did? He began to seek after the God of David, his father. Binirokna, kakabsat, iti Dios. The country was dry, the country was barren, the country was a big mess. Ket kunana, "Only God can fix this." So, binirokna ni Apo Dios, ket ti Apo, in His reign, all of the years nga nagari, the blessing of God was upon the nation of Israel, kasi binirokna iti Apo. Kuna ti koma, "Lord, daytoy anakko, kaslanto koma ti puso ni Josiah, Apo. Birokennakanto, Apo Dios. Daytoy anakko, Apo, kaslanto koma ken ni David." Ammoyo ni David? Oh, 1 Samuel 13:14. 1 Samuel 13:14. The Bible says in 1 Samuel chapter 13, verse number 14, it says, "But now thy kingdom shall not continue," kuna ti Apo ken ni Samuel. Ha? Ay, di, tama ba? I think it's Eli. Okay? "The Lord hath sought him a man." Ay, ni Saul gayam, kuna ti Apo, "Saul, wala na. Tapos na ang kaharianmo." Why? "The Lord had sought him a man." Adda nasarakanen ti Apo. "After his own heart. And the Lord had commanded him to be captain over his people, because thou hast not kept that which the Lord commanded thee." Look at that statement. "The Lord had sought him a man after his own heart." Nakabirok ti Apo iti tao nga ti inclination ti pusona ket puso iti Apo. Kumbaga, daytoy nga tao, kakabsat, ti sapsapulenna ket the heart of God. Lord, no adda planona ket, "Lord, what is your heart on this matter?" No adda blessingna, "Lord, ania ti adda ti panunotmo kadaytoy, Apo, nga banag?" They seek the Lord. Young people, seek the Lord while you are young. Birokem iti Apo, ket dimonto pagbabawyan. In 1 Samuel 16:7, you know what happened? Because of the heart of David, heart of David, tingnan niyo ang favor ng Diyos sa kanya. 1 Samuel 16:7. But the Lord said unto Samuel, "Look not on his countenance, nor on the height of his stature." Ha? Naguapo deta, makisig yan. Sabi ng Diyos, "Wag yan ang tignan mo. I have refused him. For the Lord seeth not as men seeth, for men looketh on the outward appearance, but the Lord looketh on the heart." Ti kitkitaen ti Apo diay puso. That's why God was pleased with David. Because ti puso ni David, iti Apo, kakabsat. Sapay ta dagiti annaktayo, ti Aponto koma ti mangi-drive ti pusoda. Amen? Ket no aginnagaw daydiay self-will ken daydiay will ti Apo, kakabsat, a ket narigatta nga agplastar. Malagipko diay story maipanggep kadaydiay train. One of the worst train disasters in history. Napasamak diay El Toro Tunnel in Leon, Spain, in January 3, 1944. Over 500 people died. Pauna yan? Kasano ngata nga daytoy nga train, 500 nga tao ti natay, kakabsat? El Toro Tunnel, simrek ti tunnel, diay nga train, isu't nagdalananna. Idi adda diay. The train was one of those long passenger trains with an engine on both ends. Adda makina ditoy sango, makina ditoy likod. O, ti kad, no agpakasdiay, guyodenna, agpakasdiay, guyodenna, kakabsat. Now, on this particular day, when the train went into the El Toro Tunnel, okay, the engine on the front stalled. Nag-brake, nagperdi daydiay engine ti sango, kakabsat. So, idi nagsardengen, di han nagkuti diay train, kakabsat, daydi engineer ti likudan, nga makin-in charge daydiay makina diay likod, kunana, "Masapul nga mairuar daytoy train. At agpakastoy isuna." So, pinaandarna metten tapno iruarna manipud diay tunnel, isublina, kakabsat. Pinaandarna. At the same time, however, the front engineer, daytoy makina nga nagiddep, kunak ketdi, the front engineer managed to get the front engine started again and attempted to continue the journey. Ti ayanna nga ganas, kakabsat, awan communication dagiti dua nga engineer. And what they thought, apay ngata nga umunsad daytoy, kunana, nakapsut power-na, kunana daytoy, di kad biritenna, kakabsat. Daytoy met maysa, apay ngata nga agkuti, biritenna met. So, daydiayen, kakabsat, nag-accelerate-da nga kasdiay. Okay? They continued to pull in both directions for several minutes. Hundreds of passengers on the train in the tunnel died of carbon monoxide. Na-suffocate-da diay tunnel. They died of carbon monoxide poisoning because the train could not make up its mind which way to go. So nga dagiti annaktayo, kakabsat, Masapul nga maysa lang ti mangiturong ti biagda. Saan nga diay self-will, no di ket daydiay will iti Apo. Number 9. Number 9, we are about to close. 10 powerful prayers for our children. Number 9, pray for a servant's heart. Pray for a servant's heart. Kararagtayo nga dagiti annaktayo, kabsat, maaddaan ti puso nga agserbi. Okay? Matthew 23:11. Matthew 23, verse number 11. Alright? The Bible says in Matthew 23:11, "But he that is greatest among you shall be your servant." Much stewardship mean great responsibility and accountability. I always tell, when blessings increase, wag lumaki ang ulo, dapat puso. Saan nga ulo ti dumakkel, agbalin nga napalangguad. It does not give us the right to look down on others. Ngem dumakkel koma ti pusotayo and ask, "How can I be a blessing? How can I help?" That is the heart of the Lord Jesus Christ. No apay nga immay, He did not come to be served, but He came to serve. Okay? Servant's heart. Number 10 and last, medyo overlapping siya sa number 9, but let us pray for a cheerful giver's heart. Pray that our children will become cheerful giver. That's the only way that God can increase His blessings upon them. 2 Corinthians chapter 9, 6 to 9. The Bible says, "But this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly, and he which soweth bountifully shall reap also bountifully." Oh, di ba? Simple. Ti agmula in greater quantity, dakdakkel ti quantity ti harvest. Ti agmula ti basbassit a quantity, same thing. "Every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver." Kadatayo nga parents, umayen, kakabsat, iti first fruit. Ket let us make sure nga dagiti annaktayo, they are giving their first fruits. Dagiti annakmi ket in-inutan ni misis, kakabsat. Ket by the grace of God, idi makitami, idi first fruit mi ni misis personally, ket nagragsak, ket kunana, "Uy, bassit la gayam ti kurangna daytoy first fruit nga in-commit ko ti Apo nga itedkon." So, parents, ask your children, "O, anakko, anak, kumusta ti commitment mo ti first fruit?" Thanksgiving Sunday on December 20. So, uray ububbingda pay, kakabsat, iruam ta isudan nga maging cheerful giver. The Bible says, "There is a man that scattereth and yet increaseth. There is a man that withholdeth more than is meet, but it tendeth to poverty." If you are beside your children right now, kunayo, "Anakko, oh, dagiti ngarud dadduma ket ti inaramidda ket nagaramidda ti savings, daytoy kua, idiay piggy bank. Idiayda nga nagi-drop. And on the Thanksgiving Sunday, ning-kabil datoy, nagdagsen, kakaasi dagiti financial secretary da nga agbilang. Sagpipiso, sagsisingko. Ket bilangenda sa gagaysa didiay, kakabsat. Adda met ket diay amount na nga naka-indicate, ngem siyempre, awan kas diay i-verify mo met lang no consistent diay naka-indicate ken didiay lamanna. So, adu, kakabsat. Ket dagiti nga ubbing, ububbingda pay ngem ammodan nga padayawan ti Apo. "Honor the Lord with thy substance and with the first fruits of all thine increase." We know that to be true in the Word of God. Proverbs 3:9 and 10. Let me read that once again. "Honor the Lord with thy substance and with the first fruits of all thine increase." Verse 10, "So shall thy barns be filled with plenty, and thy presses shall burst out with new wine." Can you imagine that? So God's way to increase our capacity in life is giving. Well, of course, the primary motivation tayo nga mangted is not for the blessing. It's because of love. But if we truly love God, we give. And the more we give, God increases our capacity of blessings. So, kakabsat, there you have it. The 10 powerful prayers that we can claim from God for our children. Ket ikararag tayo, kakabsat, nga ti masangoanan nga aldaw, God will give them wisdom. They will seek the will of God. They will do the right thing. Ammoyo, kakabsat, don't hesitate to ask God for great things. Haankayo nga agkedked nga dumawat ti Apo ti dadakkel a banag para kadagiti annakyo. Dagitoy, kakabsat, ket nagdadakkel a banag. O, i-enumerate tayo one after the other. Isn't it? Pray for a genuine salvation. This is the greatest thing. Pray for a heart to serve God. Pray for God's favor, the prayer of Jabez. Pray for good friends. Don't hesitate nga dumawat ti Apo. Okay? Pray for godly and contented heart. Pray for fear of God. Pray for wisdom. Pray for heart to seek God's will. Pray for a servant's heart. Pray for a cheerful giver's heart. Don't hesitate to ask God for great things. These are wonderful blessings that money cannot buy. Uray adu dagiti material, kakabsat, no awan dagiti nga banag, kasla awan kais-iskanna, no significance at all. So ask God, and God is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think. So right now, as parents, ania dagiti dawatentayo ti Apo para kadagiti annaktayo? Come to God and pray. Malagipko, as I close, ni Alexander the Great, maysa isuna nga famous nga conqueror ti lubong. Alexander the Great. Ket adda maysa, kakabsat, nga agigian idiay ta palasiona, diay court, diay pagyagiananna, nga philosopher that has an outstanding ability. Nakalalaing, ngem little money. Battit ti kuartana, kakabsat. So, he asked Alexander for financial help. Nagkiddaw ken ni Alexander ti tulong nga kuarta. And was told to draw whatever he needed from the imperial treasury. Isuratna diay ta treasury no mano't dawatenna. But when the man requested an amount, kunana, equal to $50,000. Siyempre, during that time, milyon, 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 didiayen. Ti dinawatna, kakabsat, is equal to $50,000. Idiay ta treasury, ni-refuse da isuna diay ti treasury. Now, daytoy treasurer, siyempre, haanna met mabalin nga desisyonan finally, di ba? Pero kunana, awan a. Kayatna ngarud nga ikkan met ni Alexander the Great met daytoy dawatmo, ania met, dakkelna met ti dinawatmo metten. To verify that such a large sum was authorized, napan ken ni Alexander the Great ket kunana, "Sir, daytoy philosopher ditoy courtmo ket dumawdawat ket awan a. Kunak kenkuana, haannak a patgan, ata nagdakkel met daytoy dinawatmo, $50,000. Milyon, milyon, milyon ngamin idi didiayen." Okay? Simmungbat ni Alexander ket kunana, "Pay that money at once." Kunana, "Itedmo dayta nga kuarta," kunana. "The philosopher has done me a singular honor. Pinadayawannak babaen ti panagdawatna," kunana. "By the largeness of his request, he shows that he has understood both my wealth and generosity." Daydiay pinagkiddawna, ipakpakitana nga ammona no kasano't kabaknangko ken kasano't kinaparaburko. Itedmo kenkuana, kunana. Ket ammom kadi no kasano't kabaknang ti Apo ken kasano't parabur ti Apo? Haan la nga babattit nga banag ti dawatentayo. Dawatentayon dagiti dadakkel nga banag para kadagiti annaktayo, kakabsat. And all of God's people say, amen. Amen and amen and amen.